des variations normales, de l'esprit autant que du cœur. En somme, témoigne peu mal, en dépit de telles qui se pleurent. Parle par contre tel qui s'effraie au nom du monde, et dépose pour tel ou tel qui vire ou dans son rang. Que vient faire l'hypocrisie, avec tout son dépit amer, pour nuire au cœur vraiment choisi, à l'âme exquisément sincère, qui se donne et puis se reprend, en toute bonne foi divine. que d'elle se vendre et se rendre, plus odieuse avec son spleen. Je suis née en 1844 à Metz, au numéro 2 d'une rue Haute-Pierre, en face de l'école d'application pour les futurs officiers du génie et de l'artillerie. Je me rappelle d'une petite pension où j'allais jusqu'à l'épilation inclusivement dans une rue aux ours, chez une demoiselle très gâteau. C'est tout le souvenir que j'ai. Metz possédait, et doit encore posséder, une très belle promenade appelée l'Esplanade. Sur la droite, la cathédrale profile et nos tout Metz flâneurs s'y donnaient rendez-vous. Il se trouva que parmi les nombreux enfants, il y avait la plus jeune des filles de Monsieur le Président du tribunal. Elle s'appelait Mathilde. Je lui plaisais. Je dois avouer ma foi, autant qu'elle me plaisait de son côté. Madame de qui, depuis si longtemps j'ignore tout, si jamais ces lignes vous tombent sous les yeux et entendu que mon nom à moi ne vous est pas étranger, vous sourirez, n'est-ce pas? Comme le faisaient les témoins de nos purs amours d'enfance. Et comme il m'arrive de le faire moi-même, à ces souvenirs tout parfumés d'innocence, ces souvenirs du poète qui voudrait, hélas, n'avoir que de pareilles choses douces et sincères à raconter. De vocation vers la poésie, je ne crois pas que j'en eusse à ce moment. J'étais le plus pratique des êtres de ma taille, gourmand pas trop, paresseux juste au point. Je n'ai jamais été mélancolique de ma vie. Ce n'était pas pour être taciturne d'habitude non plus que coutumièrement expansif, l'autre encore. Bref, un parfait petit bourgeois, un équilibré s'il en fut. On change. Je vis à l'hôpital comme un bénédictin, de vrai bon temps, faisant mon salut en latin. Docte pieux, ça va de soi, mais plutôt dame. Docte, les bénédictins en Notre-Dame. Ici, je fais des vers, et de la prose, et de tout. Pour toi, chérie, pour toi seul, fort et jusqu'au bout. Et j'attends que ma journée est faite, ta venue. Et tu viens, puissante et souriante, devenue une apparition. Presque, à mon cœur tout croît, tout extasié. Car Notre-Dame, c'est toi. Car tu vis en toutes les femmes, et toutes les femmes, c'est toi, et tout l'amour qui soit, c'est moi, brûlant pour toi de 1000 flammes. Outre mes parents, j'avais une cousine, de 8 ans plus âgée que moi, orpheline du côté de ma mère que celle-ci et mon père avaient recueillie et élevée comme leur propre fille. J'ai toujours eu pour elle l'affection d'un jeune frère, et elle m'aimait tendrement. Pauvre chère cousine Elisa, elle fut la particulière douceur de mon enfance. Il y a si longtemps, Elle taisait mes grosses fautes, exaltait mes petits mérites, me grondait si gentiment entre-temps. C'était une petite mère flagrante, non plus douce, non plus chère, mais comme de plus près encore. Je n'oublierai jamais ce télégramme envoyé par le mari d'Elisa à ma mère. Et cette dépêche me disant de venir au plus vite. Je demandai 2 jours de congé et fis une valise en toute hâte. J'y arrivais par un temps affreux de février, pluie battante, vent furieux et glacé. Par quelle situation d'esprit, non, de cœur bien plutôt, j'accomplis cet affreux pèlerinage. J'arrivais enfin, trempée comme une soupe de pluie, de sueur et de pleurs, car quelle anxiété! Est-elle encore vivante? Je l'aimais tant. Au confin du village, dès l'abord, j'entendis un coup de cloche.
puis 2, puis 3, puis tout un glas. Je ne mis pas plus d'une minute pour atteindre l'habitation d'où partait l'abominable cortège. Il était trop tard pour songer à me changer, ce fut tout souillé de boue et fumant de pluie comme un chien mouillé que je suivis ma cousine. Ma chère, à jamais regrettée, bonne, bien-aimée Élisa. Les jours qui suivirent, je ne mangeai pas. Je bus. Ils ont rampé jusqu'ici, dans ces limbes où je soupire. Après toi, lointaine, ô martyr, ils ont rampé jusqu'ici, guettant ta venue, et l'instant propice pour, devant ma face, t'insulter, ligner sur ta trace. Oh, cessons de nous plaindre, insensés que nous fûmes, et travaillons tranquillement au nez des gens. Quant à souffrir, quant à mourir, c'est nos affaires, ou plutôt celles des toc-toc et des tic-tac de la pendule en garni, dont la voix sévère voudrait persévérer à nous donner le trac. De mourir le premier ou le dernier, qu'importe. Si l'on doit, oh mon Dieu, se revoir à jamais, qu'importe la pendule et notre vie. Ô mort, ce n'est plus nous que l'ennui de temps vivre effraie. J'ai dit jadis que l'absence est le plus cruel des mots. On s'y berce avec des mots. C'est l'horreur de l'impuissance, sans la consolation. Du moins de quelques caresses, on meurt sans qu'il y paraisse. On est mort, dis-je, et si l'on feint de respirer encore, c'est bien machinalement. Tu m'as donné, non point à tort, mais certes avec juste raison. Ce surnom d'infernal, c'est fort, bien n'as-tu pas toujours raison. En effet, malgré la sincère, plus pure, sincère, entière amour que je te voue, et si sincère, entière que soit cet amour, mon caractère diabolique, parfois ne s'est pas abaissé, un orgueil vraiment babélique, qui lui ne veut pas s'abaisser. Ah, courbe-le mon caractère, piétine-le donc sous le tien. Mon cœur t'est là pour partenaire, mon âme est là pour ton soutien. Mon cœur qui t'a donné ma vie, mon âme dont tu tiens les sceaux. Pardon pour mes péchés d'envie, de colère et tous mes crimes sots. D'ailleurs, je les expie assez. Élevé sans fanatisme par des parents point dévots, mais d'une religion plus que ce qu'on appelle raisonnable, ma première communion fut bonne. Je ressentis alors, pour la première fois, cette chose presque physique que tous les pratiquants de l'Eucharistie éprouvent, de la présence absolument réelle dans une sincère approche du sacrement. On est investi. Dieu est là, dans notre chair et dans notre sang. Les sceptiques disent que c'est la foi seule qui produit cela en l'imaginant. Non, et l'indifférence des impies, la froideur des incrédules, quand par dérision ils absorbent les saintes espèces. La première fois que j'ai bu, je
Schonegger, cette sainte-là. Je n'avais plus trop ces scrupules enfantins que je regrette trop en vain de ne plus voir du tout, malgré cette affreuse santé qui m'avertit et parle. Je le crains à un sourd. J'aurais plus tard à raconter bien d'autres et bien d'autres choses dues à cet excès que le gouvernement devrait supprimer, du moins taxer et imposer. L'absinthe. Cet état de choses durait depuis environ 4 longues années, lorsque m'apparut, dans ma petite chambre du second étage de la rue Nicolet, celle qui devait être ma femme. J'aime beaucoup les poètes. Que répondre à ça? Rien, évidemment. Manière de venir. J'y mets du mien aussi, mais toi, que c'est gentil quand c'est du tien. Oui, tes manières de t'y prendre pour venir, me voir et m'étonner à ne pas en finir. C'est tous les jours, et du charmant et du nouveau, sans cesse en équilibre et jamais de nouveau. Hier, je te lorgnais de derrière un palier, descendant prestement le premier escalier, pour remonter le mien de ton pas net et preste. M'apercevant alors quel bon ou quel joli geste, de sembler retourner pour ne faire que mieux, et mon plaisir, et mon bonheur de pauvre vieux, encore vert en me se tend si fort exprès au cou, que j'en palpite très longtemps après. D'un tel bonheur et sarpe-jeu de quel plaisir! Aujourd'hui, comme tu tardais, moi, de saisir ma plume, et laissant débridé, et tournant le dos à la porte d'entrée l'étreignant tableau, de travailler rageusement et même non sans quelque plaisir, tout à quelque poème. Quand soudain, je sens un baiser comme un acier, que très sans mon cou tu plonges tout entier, et moi je te le rends sur le cou, par devant, au lieu de par derrière, ainsi qu'auparavant. C'est fait, littéralement, je t'adore. On adore Dieu, créateur géant. Or, ne m'as-tu pas plus divine encore, tirée de toutes pièces du néant? Dieu que je bénis, puisqu'il est le Père, du moins pour nous faire aller mieux que rien. Toi, tu n'avais rien, mais rien pour me faire, tel que me voici, ta chose et ton bien. Délice conjugale, ce vœu tien, si que je peux dire, oh oui, que je t'adore. Toi qui, comme le créateur géant, m'as plus puissante et bien meilleure encore, tirée de toutes pièces du néant. Néanmoins, au dehors commençait à circuler de fâcheux bruits. La paix de l'Europe semblait compromise. Des bêtises impériales et de royales fourberies paraissaient devoir, comme de coutume, être réparées par du sang de tout le monde. On convoquait le banc et l'arrière-banc, des jeunes hommes. Et la garde mobile, à peine réunie, à moitié habillée et non encore armée, faisait au camp de Châlons l'exercice avec des bâtons. Or, je faisais partie, sur le papier, de la dernière classe à prendre pour cette nouvelle milice. On n'avait pas encore touché à cette dite sixième classe, mais il était question au corps législatif de s'en occuper. La peste du corps législatif, et de la garde mobile, et de la guerre, et du roi de Prusse, et de l'empereur, qui m'avait tout l'air de menacer mon bonheur si proche. Je sens un baiser comme un acier. Le temps s'écoulait, et nous pouvions déjà présumer que le jour qui n'en finissait pas d'arriver en finirait tout de même. Tout allait pour le mieux, mais le matin de l'avant-veille de la date bénie,
Un de mes bons amis m'a appris que sa maîtresse venait de mourir en couche et qu'il allait se tuer. Sans m'en dire plus, il s'enfuit. Quand j'arrivai à Passy, je le trouvais étendu sur le lit, le front percé d'une balle. La mère me chargea d'obtenir de monsieur le curé de Passy l'entrée à l'église du corps de son malheureux fils. Le lendemain, veille de mon mariage, au lieu de la fausse victoire de MacMahon, on apprenait la triple défaite et le corps Tous législatif. les hommes non mariés des classes 1844, 45, etc. sont appelés sous les drapeaux. Notre union fut accordée par décret royal avant mon départ pour le régiment. Le mariage religieux prit place en l'église Notre-Dame de Clignancourt. Cela m'importait peu, et importait peu à ma femme qui, en dépit du vernis que des bienséances sociales exigeaient encore en ces airs reculés, n'était guère plus croyante que moi. La nuit nuptiale, elle fut tout ce que je m'en étais promis. J'ose dire tout ce que nous nous en promettions, elle et moi. Car il y eut dans ces divines heures autant de délicatesse de ma part, de pudeur de la sienne, que de passion réelle, ardente, des deux côtés. J'étais garde nationale au 160e bataillon, secteur je ne sais plus quel, vers Montrouge et Vanves. De plus, je remplissais les fonctions d'expéditionnaire à la préfecture de la Seine. Le premier feu jeté, bien savourer la joie de porter le képi de fantaisie et de manier le flingot à tabatière, le bureau, tant honni au jour pacifique de cet infâme Second Empire, me parut, en dépit de la Sainte République et du danger couru pour une patrie pour laquelle ma bonne volonté de pantouflard ne pouvait que vraiment trop peu, le bureau finit par l'emporter. Allez, enfants de nos entrailles, nos enfants à tous qui souffriront de vous savoir trop braves, ou pas assez. Allez, vaincus ou triomphants, et revenez, ou mourrez. Les choses s'étaient gâtées. En face du gouvernement de Versailles, ces stratégies mises en œuvre par Thiers s'étaient substituées à la belle évolution populaire de la Révolution française. La commune. Une impossible commune, peut-être. N'importe. Le mot m'avait séduit. Défaite complète. Les Versaillais occuperont le quartier. Et l'amour, c'est toi, cher Cécile. Ils y courent surtout ici, lieu blême où semble notre jour. Ils y courent comme des fous, saignant de n'être pas ailés, puis s'en reviennent désolés de la porte fermée à tous. Espoir certain et résistant, à tels efforts pour enfin voir, en plein grand jour, par un beau soir, muetto en nuit douce temps. Ah, l'un ou non baptisés du platonisme patient vont, pitoyablement criant et pleurant mes désirs brisés. Il me semble que mon trône, qui brûle, intérieurement de quelle fièvre, se meut, se transporte, va et vient sans transition sur des prières douloureuses. Si bien que notre première querelle eut lieu. Et la seconde. Et la première gifle. Dieu vous préserve d'entamer l'une et de donner l'autre. Qui a bu boira, et tel, n'est-ce pas, mon Dieu, qui a frappé périra frappé. Tu me dis, robuste et grasse, assez souvent qu'un beau jour ce serait si bien mon tour que le diable en créerait grâce. Mon tour décopé, car tu ne te mouches pas du pied pour manier comme il sied la gifle. Et c'est ta vertu de n'avoir pas peur d'un homme fût-il fort comme un millier. Et ton geste familier, tu n'en es pas économe. Ainsi nous nous disputons. Tout alla K1K dans ce ménage jusqu'à l'arrivée à Paris, vers octobre 1871, d'Arthur Rimbaud, pour qui ma femme conçut tout de suite une jalousie absolument injuste. Car mon cœur
cœur jamais fatigué d'être ou de le paraître, ou du moins d'être, de paraître folle et gaie, mieux que de chercher fortune, il tend ce cœur, dur comme l'arc, de l'amour en plâtre du parc, à se détendre en l'autre lune. Le regretté Arthur Rimbaud et moi, férus d'une mâle rage de voyage, partîmes par un beau jour de juillet. Rimbaud, malgré son extraordinairement précoce sérieux qui allait quelquefois jusqu'à de la maussaderie, traversé par foucades d'assez macabres ou de très particulières fantaisies. Et moi, resté gamin en dépit de mes 26 ans sonnés. Nous causions d'assassinat et de vol comme personnellement, et dans de truculents détails, quand 2 gendarmes nous invitèrent sommairement à les suivre. Bruxelles, par suite d'une dispute dans la rue, 2 coups de revolver, tentative d'assassinat. Accusé, levez-vous. Vous êtes accusé. Oui, oui, je comprends. Et malgré ma haine de la mauvaise action, j'aime la bonne tenue chez les gens de justice, guillotine comprise en attendant mieux. Hélas, je crains fort pour nous deux, avec nos fichus caractères. Des avalanches, des cratères, mieux que fou, pis que hasardeux, un zeste de raison nous reste. Pour prévoir et par conséquent pour aimer et chercher le qu'en dira-t-on. Et zut pour ce zeste. Grâce ayant gardien de Paris, ce notre caprice moins bête, encore que méchant mais honnête, et qui fait tout de nos esprits. Je blasphème Dieu. C'est le Père et le Maître. Tous deux venons de lui. C'est la source de l'être. Et je ne t'aime autant que par sa volonté. Jésus a sur la croix d'avance racheté mes péchés. Et les tiens, car tu pèches, chérie. Bien qu'à mes yeux, qui te sont tous idolâtries, tes fautes soient encore de justes actions. Mais mes yeux ne sont pas des yeux d'ange. Prions. Nous errions sur la mer des suprêmes désastres, sous un ciel irrité, sans boussole et sans astre, débris d'un grand combat perdu par trahison. Autour de nous rampaient les flots phosphore et soufre, le radeau lentement s'enfonçait dans le gouffre. Déjà, nous nous sentions guettés par les poisons. Oh, lyre, tu parais dans ce hideux naufrage, tel qu'un inespéré vaisseau de grand tonnage, où nous grimpons, nageurs à demi submergés. Et la seule vertu de ta bonne nature est errante de canon, prêt à toute aventure, nous autres soudain, par quel miracle, encouragés, nous combattions. Que vienne à présent le pirate, nous accueillerons bien l'escadre scélérate, mousqueton, caronado, l'admirable cœur. Et s'il ne nous échoit qu'une belle défaite, du moins nous aurons eu cette suprême fête, nous aussi, de couler à fond sur le vengeur. Mais tout de même, et sans trop de vanité et d'orgueil, ou de vanité mien, le mot de Rousseau peut servir de morale moyenne à notre vie. On est fiers quand on se compare. Un fiacre demain à 8 heures du matin nous transportera tous deux, bien loin de ces demeures, de vers tous les etc. de la vie, enfin reconquise, bonheur, malheur, et toi toujours, car tu es ma fête promise, où le saut aux abîmes s'ouvre. Cette fois, comme les dernières, tu me jures bien d'en finir, de toutes tes mœurs aventurières, et de ne plus y revenir. Pourtant, dans ce brouillard hagard, ce qu'il faut retenir quand même, c'est, en dépit de tout hasard, que je l'adore et qu'elle m'aime.
tout-puissant qui m'octroya la grâce, je puis, si mon dessein est pur devant sa face, purifier autrui passant sur mon chemin. Je puis, si ma prière est de celle qu'allège l'humilité du poids d'un désir languissant, comme un païen peut baptiser en cas pressant, laver mon prochain, le blanchir plus que la neige. Bref, j'avais toute raison d'espérer être entrée dans la vie ordinaire pour de bon. Mais patatras. Ne voilà-t-il pas que ma tête s'alourdit, ma vue déjà médiocre devient mauvaise tout à fait, mes jambes me refusent presque absolument leur service. Reçu d'urgence, je passe sur mes péripéties de la réception qui rappelle un peu les formalités d'entrée en prison. Rien de la salle qui est affilie et point trop mal peuplée, mais drame. Quand on est habitué à ce confort et à ces voluptés qui sont miens, la couche étroite, solitaire au drap féniqué, berce très mal tel rêve beau. Délices, délire, harmonie de sept, chair, nostalgie déjà. Sur mon front, 1000 fois solitaire, puisque je dois dormir loin de toi, la lune déjà marine en soi, ce soir jette un regard délétère. Il dit ce regard, put-il se taire, et il ne prétend pas rester quoi. Qu'il n'est pas sans toi de paix pour moi, je le sais bien. Pourquoi ce mystère? Pendant que l'herbe mûre offre à l'été vainqueur un champ clos où le blé triomphe de l'ivraie, et pendant qu'elle, nous misérables, nous pécheurs, remémorés de la présence non pareille, nous sentons ravigorer un retour vengeur contre Satan pour des triomphes que surveille du ciel là-haut et sur terre de l'ostensoir, l'adoré, l'adorable amour sanglant et chaste, et du sein douloureux où gît notre espoir. Le cœur brûlant que le désir dévaste. Légère toison qui ondoie, toutes de jour, toutes de joie, innocemment, or frisottée comme eau qui vire, ou du ciel tiède qui se mire, et qui s'enfante. Lourd copeau d'ébène, tordu, sans nom, sous la laine, d'été sans fin, aboutissant à cet abîme, douloureux et gai, vif, sublime. Mais effrayant, on dirait de sauvagerie, de structure mal équarrie, clos et béant. Oh oui, j'ai peur qu'un jour ma tête, en larmes et en feu, jamais en fraude, un jour n'y reste, tant vaut le lieu. Quel souci, quel ennui, de compter toute nuit les heures, les heures, les heures.
dirais que tu me trahirais si c'était ton caprice. Qu'est-ce que me ferait ce terrible secret si c'était mon caprice? De quand même t'aimer, dus-tu le blâmer ou plaindre mon caprice d'être si bien à toi? Ne m'est ni Dieu, ni roi, ni rien d'autre que ton caprice. Alors qui me ferait un malheur qui serait mon caprice? Rêver, rêver, faute de mieux. Et quoi? Et puis, de toute façon, guère plus rien que du radotage. Je devrais arrêter ici mes impressions d'hôpital présentes et futures. Car il est extrêmement vraisemblable que je n'en ai pas encore fini. Ah, ma pauvre santé. C'est joli ça. C'est l'extase, langoureuse, c'est la fatigue amoureuse. C'est tous les frissons des bois, parmi les treintes des brises. C'est vers les ramures grises le cœur des petits bois. Oh le frêle murmure, cela gazouille et susurre, cela ressemble au cri doux que l'herbe agitée expire. Tu dirais, sous l'eau qui vire, le roulis sourd des cailloux. Cette âme qui se lamente en cette plainte dormante. C'est la nôtre, n'est-ce pas? Au sortir de Paris, on entre à Notre-Dame. Le fracas blanc vous jette aux accords longs, voilés. L'affreux soleil criard à l'ombre qui se pâme au regard des vitraux constellés, et l'adoration à l'infini s'étire, en des récitatifs lentement en elle. Et l'orage du fond des stalles se déchaîne. De rudes psalmodies au même instant qu'il voulut. Le bon orage frais sous la voûte hautaine. Où la nuit tamisée par les saints et les rois, des rosaces oscillent en volutes sereines. Cela parle de la paix de l'âme, des effrois de la nuit, dissipés par l'acte et la prière. La luxure, ce moins terrible des péchés, ces deux pires de tous, l'avarice et l'envie, la gourmandise, la plus risible de la vie, toi paresse, leur mère à tous, à ses péchés, et la colère presque belle ensailleur, avec de faux reflets d'héroïsme on veut croire. Pénitence, du fond de mes crimes affreux, luxure, orgueil, colère et toute la filière. J'invoque ton secours, vertu particulière, seul agréable à Dieu, qui voit mon cœur affreux. Nous ne sommes plus à des âges pour nous piquer de ces folies. Ah, bien mieux nous vaut être sage, avant une nos fureurs jolies.
variation normale, de l'esprit, autant que du cœur, en somme témoigne peu mal de la complexité de leur auteur.